Sorumuzun başında verilen 764.021.578 sayısının rakamlarını aşağıdaki şartlar vasıtasıyla kullanarak kartlara yerleştireceğiz. Yeni bir sayı elde edeceğiz arkadaşlar. 10 milyonlar basamağındaki rakam birinci karta yazılacakmış. 10 milyonlar basamağında görüyorsunuz 6 var. Birinci karta 6 yazdık. Yüzler basamağındaki rakam dördüncü karta yazılacakmış. Yüzler basamağında 5 var. Dördüncü karta 5 yazdık. Onlar basamağındaki rakam 7 numaralı karta yazılacakmış. Onlar basamağında 7 var. 7. karta 7 yazdık. Binler bölüğündeki rakamlar yani 0, 2, 1 sırasıyla 3, 5 ve 6. kartlara yazılacakmış. 3. karta 0 yazıyoruz. 5. karta 2 yazıyoruz. 6. karta ise 1 yazdık. 3.'ye geçtik. 100 milyon. 100 milyon basamağında 7 var. 2. karta yazılacakmış. Yazdık. Birler 8. karta yazılacakmış. Birler basamağında 8 var. 8. karta 8 yazdık. Milyonlar basamağındaki rakam o da görüyorsunuz 4. Son karta yani 9. karta yazılacakmış. Buna göre kartlara yazılan 9 basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. 670.521.784 olacak. Bu da A şıkkında var. Doğru cevap Adana diyeceğiz.